mangga. Juragan, mangga, juragan. Ayo ayo. Kedua kali saya akan dis, ya. Oke, siap. Selamat kepada NV88 Indonesia menjadi juara umum single fighter. Selamat kepada KBM Haurgelis menjadi juara umum BC. Selamat. KBM Haurgelis Indramayu Barat Luar biasa. Galuh BC mantap. Nama saya Asep Hermawan. Saya Ketua DPC Kabupaten Subang. Alhamdulillah telah menyelenggarakan piala Koperasi Peduli Bersama yang alhamdulillah lancar. Semoga kedepannya untuk lomba-lomba yang lainnya supaya lebih maju, sukses, dan semoga alhamdulillah kepada kontestan-kontestan yang udah hadir di sini, saya mengucapkan terima kasih. Terus mendukung Raja Wali Indonesia biar terus maju, terbang tinggi. Alhamdulillah, terima kasih kepada seluruh sahabat Raja Wali Indonesia, sahabat Kicau Mania yang ada di Kabupaten Subang maupun di luar Kabupaten Subang, Kabupaten tetangga, Kota Bandung dan sekitarnya yang sudah hadir dan ikut berpartisipasi dalam menyelenggarakan lomba ini. Semoga ke depan Raja Wali Indonesia bisa semakin maju, semakin terbang tinggi. Dan untuk kontestan atau sahabat Raja Wali Indonesia, silahkan ke depan ada latihan bersama kami di lapangan Auliatim yang beralamat di Jalan Cagak, tepatnya belakang Pasar Jalan Cagak. Raja Wali Indonesia terbang tinggi. Sukses buat Ketua DPC Subang, Bapak Asep. Semoga membawa Raja Wali terbang tinggi. Terima kasih buat kontestan lomba di DPC Subang. Semoga makin sukses, jaya, dan DPC Subang makin maju. Untuk Raja Wali terbang tinggi. Sukses buat DPC Subang. Semoga kedepannya Raja Wali Indonesia semakin terbang tinggi. Terima kasih. Selamat kepada Pak Asep atas terpilihnya sebagai Ketua DPC Subang. Semoga kedepannya semakin sukses dan Raja Wali terbang tinggi. Auliatim semakin jaya.